Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Desi Eka Sari dengan NIM PO 7120218007 dari tingkat 2A. Baiklah, di sini saya akan membuat roleplay tentang mengajarkan batuk efektif dan room kepada pasien sebelum melakukan tindakan operasi. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam, Bu. Selamat malam. Baiklah, Bu, perkenalkan, Bu, nama saya Desi Eka Sari. Saya yang bertugas pada shift malam hari ini. Kalau boleh saya boleh lihat dalam identitasnya, Bu? Namanya siapa ya, Bu? Nur Aini. Tempat tanggal lahirnya? Satu Mata. 23 Oktober 85. Sama ya, Bu, seperti dalam identitasnya. Kalau boleh tahu, besok Ibu melakukan operasi ya, Bu? Iya. Baiklah, Bu, di sini saya akan mengajarkan batuk efektif, tujuannya agar setelah operasi Ibu dapat melakukan sendiri pada saat merasa sesak nafas. Kedua, saya akan mengajarkan latihan room, yaitu latihan yang bertujuan untuk memelihara fleksibilitas dan mobilitas sendi. Bagaimana, Bu? Apakah Ibu setuju? Ya, setuju. Apakah ada yang ingin Ibu tanyakan? Enggak ada. Baiklah, Bu, jika begitu saya akan menyiapkan alat terlebih dahulu dan saya akan mencuci tangan. Sebelum kontak langsung terhadap pasien, perawat harus melakukan 6 langkah cuci tangan. Kemudian kita keringkan menggunakan lap ataupun tisu kering. Jika sudah, kita melakukan APD atau alat pelindung diri, yaitu handscoon. Dan yang kedua, masker. Baiklah, Bu, saya sudah selesai mencuci tangan. Kemudian saya akan memposisikan Ibu ke posisi semivolar. Coba, Bu, tangannya satu di dada dan satu di perut. Jika sudah, ikuti saya ya, Bu, untuk melakukan nafas perut. Caranya yang menarik nafas dalam hitungan 3. Habis itu ditahan dan dikeluarkan seperti meniup balon. Apakah Ibu mengerti? Coba Ibu praktekkan. Nafas dalam-dalam. Ya. Ulangi sekali lagi. Sekali lagi, Bu. Ya, betul. Baiklah, Bu, cara yang terakhir Ibu harus menarik nafas dalam-dalam. Saya hitung selama 3 detik, kemudian Ibu tahan dan Ibu batukkan secara keras ya, Bu. Apakah Ibu mengerti? Ngerti. Ya, ini saya siapkan tisu untuk menutup mulut dan ini untuk membuang dahak. Coba tarik nafas dalam-dalam. 1, 2, 3, batukkan keras. Ini bisa Ibu praktekkan di saat nanti selesai operasi, saat Ibu merasa sesak napas. Baiklah, Bu, selanjutnya saya akan mengajarkan Ibu room. Baiklah, Bu, kita mulai dari kepala dulu. Ibu bisa duduk, Bu. Ya, yang pertama itu namanya gerakan fleksi, yaitu gerakan menunduk mendekati dada. Apakah Ibu mengerti? Coba Ibu praktekkan. Tuh. Ya, kembali lagi, terus lagi 2, ya, sekali lagi 3. Ya, yang kedua itu gerakan ekstensi, yaitu gerakan menjauhi atau yang kedua gerakan ekstensi, yaitu gerakan kepala ke arah belakang sejauh mungkin. Ya, lagi. Nah, coba sekarang kita tambah gerakannya fleksi dan ekstensi, kita jadikan satu. Saya akan memerintahkan dan Ibu akan mengerjakan. Apakah Ibu mengerti? Ngerti, Kita coba gerakan fleksi dulu, fleksi. Ekstensi. Fleksi. Ekstensi. Nah, bagus ya, Bu. Kemudian sekarang kita akan belajar menggerakkan fleksi lateral, yaitu gerakan kepala ke arah kanan dan kiri bahu. Coba Ibu gerakan ke arah ya, betul. Kiri. Ya. Kanan. Kiri. Nah.
Baiklah Bu, gerakan kepala sudah, kemudian kita pindah ke leher ya Bu. Yang leher ini namanya gerakan rotasi, yaitu gerakan memutar. Gerakannya seperti ini Bu. Apakah Ibu mengerti? Ngerti sus. Coba Ibu praktekkan. Tuh. 2, 3. Iya, bagus Bu. Selanjutnya Ibu mempraktekkan namanya sekarang bagian lengan tangan ya Bu, namanya fleksi dan ekstensi, yaitu mengangkat tangan lurus ke arah depan kepala begini, kemudian diturunkan ke sisi tubuh Ibu. Ya. Apakah Ibu mengerti? Ngerti sus. Coba Ibu praktekkan fleksi, ekstensi. Fleksi, ekstensi sekali lagi. Ya benar. Selanjutnya kita akan mempraktekkan namanya aduksi dan abduksi, yaitu gerakan lengan ke arah dalam. Ini Bu, ya betul. Kemudian rentangkan atau buka tangan lurus menjauhi middle atau abduksi yang tadi. Nah, iya betul. Coba Ibu gerakan abduksi, aduksi, abduksi, aduksi, abduksi. Iya betul. Selanjutnya kita ke gerakan bahu, yaitu rotasi internal dan eksternal. Menekuk siku 90 derajat, coba Ibu tekuk sikunya ya. Lengan atas sejajar bahu, gini Bu, ya betul. Putar bahu dengan menggerakkan lengan atas ke depan serta ke belakang. Ya, betul. Baiknya, depan, 3 kali ya Bu. 2, sekali lagi. 3, ya betul. Sekarang kita ke siku, gerakan fleksi dan ekstensi, yaitu sanggah lengan dengan tangan yang lain. Ibu bisa sanggah, ya. Fleksi itu ditekuk dan ekstensi itu rentangkan. 1, ya, ekstensi, fleksi, ekstensi, fleksi, ekstensi. Coba yang satunya, fleksi, ekstensi, fleksi, ekstensi, ya betul. Sekarang kita ke tangan. Nah, ada gerakan fleksi dan ekstensi, yaitu Ibu sokong pergelangan tangan, ya betul. Kemudian fleksi dan ekstensi jari-jari 90 derajat. Ya, betul. Ekstensi, ya betul. Ya, yang kedua yaitu ada gerakan hiperekstensi, yaitu tekuk jari-jari setiap tangan ke belakang sejauh mungkin. Tekuk. Begini, Bu. Nah, dalam keadaan tekuk. Ya, ke belakang jauh mungkin. Ini tidak usah lagi. Ya betul. Ya. Kemudian ada aduksi dan abduksi. Sokong pergelangan tangan, buka dan tutup jari-jari tangan 25 derajat. Sokong. Ya. Ya. Kemudian ya dibuka. Tutup. Buka. Tutup. Ya betul. Sekarang kita ke ibu jari, namanya ada gerakan oposisi, yaitu sokong lengan pergelangan tangan, Ibu sokong, iya betul. Kemudian sentuh masing-masing ujung jari dengan ibu jari, ya, tuh, betul. Satunya coba kita satunya, tuh, satunya, iya betul. Sekarang kita ke pinggul dan kaki. Sebelumnya gerakan ini Ibu harus dalam posisi terlentang ya Bu. Kita ke posisikan terlentang terlebih dahulu. Bantu. Ini dulu. Nah, ya. Di sini ada gerakan fleksi dan ekstensi, yaitu saya akan menyokong kaki bawah Ibu, kemudian saya akan mendorongnya ke arah dada, kemudian akan diekstensikan. Kita peragakan ya Bu, saya akan menyokong, maaf Ibu. Ya. Fleksi, ekstensi. Fleksi, ekstensi, ya bagus. Kemudian satunya lagi. Fleksi, ekstensi, fleksi, ekstensi, iya bagus. Yang kedua ada gerakan rotasi internal dan eksternal, yaitu saya akan menyokong kaki bawah Ibu seperti tadi, kemudian Ibu memutar ke arah dalam dan keluar. Apakah Ibu mengerti? Ngerti sus. Ya coba kita praktekkan ya Bu. Ya. Coba Ibu, ini ya, keluar coba. Betul. Dalam,
keluar. Ya, kita coba satunya lagi dulu. Dalam. Ya, betul. Keluar. Ya, betul. Sekarang kita ke kaki ya Bu. Di sini ada gerakan namanya fleksi dan ekstensi lagi, yaitu sokong mata kaki, ekstensi jari kaki ke atas dan fleksi jari kaki ke bawah. Kita coba ya Bu. Ya, saya akan melakukan mata kaki Ibu. Coba Ibu gerakan jarinya ke atas dan ke bawah. Ya, betul. Betul. Ya. Baiklah Bu, kita sudah melakukan latihan drum tadi. Yang ingin saya tanyakan, apakah ada keluhan nyeri pada saat kita melakukan latihan tadi? Tidak ada. Tidak ada ya. Kelelahan selama latihan? Ya, sedikit sus. Itu wajar ya Bu. Baiklah, sekarang saya akan posisikan Ibu ke posisi semula. Syuting aku. Baiklah Bu, saya akan memposisikan Ibu ke semula lagi ya Bu. Ya. Bagaimana Bu? Apakah sudah merasa nyaman? Ya, nyaman Bu sus. Saya sudah melakukan tindakan latihan batu efektif dan drum. Nanti apabila Ibu memerlukan bantuan, Ibu bisa memanggil saya dengan cara memencet tombol yang ada di samping kanan Ibu, dan keluarga Ibu bisa memanggil saya di ruang perawat. Sebelumnya, apakah ada yang ingin Ibu tanyakan? Tidak ada sus. Baiklah, jika begitu saya permisi ke ruang perawat lagi ya Bu. Ya, Semoga cepat sembuh. ya, makasih sus. Ya, sama-sama. Itulah tadi roleplay dari saya. Apabila ada kesalahan, saya mohon maaf. Kepada Allah saya mohon ampun. Saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.